relax. Corner store stops, grab a drink, it's all good. Cruising through the streets of my neighborhood. Hey yo, West Coast weather, the sun sets slow. Chilling with the homies, let that talk box glow. Barbecues and palm trees, vibe real tight. Retro beats bump beneath the moon tonight. Cali breeze blowing, let the funk take the floor. Some so smooth, leave them shouting for more. Beach chair chilling, toes dug in the sand. With that bass line grooving, life feels so grand. Ayo, West Coast, where the sun sets gold. Cruising past the waves, feel that rhythm unfold. Beach fronts to backyard, parties in sight. Under neon skies that light up the night. Yo, hit the boulevard, hit a tire screech. Soundtrack of the streets, with that funkin' reach. Got my shades on, keeping it classy, not fast. Rolling like a 79, we're built to outlast. Hey yo, West Coast, let's groove till we drop. Souls keep singing, let the bass lop. Beat the cues to moonlit tides, we shine bright on this retro ride that defines. Yang unik ya. Teman-teman sekalian, saya sedang berada di Plataran. Plataran ini seperti restoran gitu ya, yang ada di kawasan Summarecon ya, Summarecon Makassar. This is my first time. Ini kali pertama saya berkunjung dan saya impresif sekali tempatnya. Ini kalau lihat view-nya asik sekali. Saya merasa ini Makassar yang baru, Makassar yang punya banyak pilihan kuliner. Dan saya senang sekali karena dijamu oleh Mas Felix sebagai marketingnya di sini, dan saya merasa ini tempat yang sangat nyaman, cozy, mengempang, dan ada semua fasilitas bisa digunakan. Ada ruang meeting juga dalam itu ya. Itu kapasitasnya bisa sampai 100 ya kalau nggak salah ya, 100 bisa menjadi meeting hall. Dan kalau saya kira pesanan saya tadi apa ya, bebek ya, bebek asli luar biasa ya, bebek. Demikian, salam dari kawasan Summarecon Makassar.